Importante fronteira marítima. Ita konsege. Agora, Cadorras Great Sunrise, importante mós ba ita ka lae? Iha badak de'it ha'u dehan sin, importante. Importante. Tanba sá? Hatán naruk uitoan. Em primeiro lugar, ita tenke hatene katak rekursu petrolíferus ne'e rekursu não renovável. Rekursu estratéjiku la halimar ba nasaun, kada país iha mundu ne'e, loos ka lae? Ita foka ba Timor-Leste, dada Cadorras mai Timor-Leste ne'e la'ós de'it kestaun reseitas. Maibé tenke haree ba kontestu dezenvolvimentu nasaun nian, kontestu dezenvolvimentu país ninian, oinsá mak ho prezensa Cadorras nian ne'e, kompara ho la iha prezensa Cadorras ka prezensa planta LNG iha Beaço ne'e, ninia impaktu ekonomia ba iha rai-laran ne'e, la'ós de'it kurtu prazu, maibé médiu i longu prazu. Entaun, ita tenke haree iha kontestu ida-ne'e, ita labele haree de'it iha reseitas. Tanba se ita simu reseitas de'it, ita haree ona. Dezde Bayu-Undan to'o agora, ita hetan reseitas de'it, loos ka lae? Entaun, partisipasaun ativa husi ita-nia rai-laran rasik, atu estimula ekonomia rai-laran rasik, setór privadu nia partisipasaun, treinamentu, empregus, ho tan setór sira seluk ne'ebé maka bele hetan benefísiu ka bele avansa tanba setór petróleu ne'e, atu sai hanesan motór arranka loloos ba iha be dezenvolvimentu ekonómiku ne'e, tuir esperiénsia uitoan ne'ebé mak haree no mós konsultas ba matenek barbarak iha área ida-ne'e, iha tinan lubuk ida-ne'e laran ne'e. Ita haree katak ita tenke asegura duni pipeline mai Timor-Leste. I dala ida tan, señór, além de ne'e, la'ós de'it kestoens impaktu ekonomia ohin ne'e. Maibé iha mós kestoens tékniku ida ne'ebé mak ita tenke konsidera. Por ezemplu, ho infraestrutura Cadorras ne'ebé mak mai iha ita-nia rai-laran, i planta LNG iha, fó espasu mai ita, fó oportunidade mai ita, atu bele dezenvolve kampu sira ne'ebé maka kampu gás ne'ebé mak ita iha marjinál. Ne'ebé mak ita labele dezenvolve. Prezidente, problema ita preparadu ka lae? Tanba iha riskus, iha riskus bainhira Cadorras ne'e mai, iha riskus ho bolu dehan justifikasaun de retornu. Iha análize, portantu, análize benefísiu ba ida-ne'e, arredonda de 11 bilhões atu bele konsege ida-ne'e. Ita preparadu ba ida-ne'e ka lae? Atu hatán ida-ne'e 11 bilhões, só la hatene ida-ne'e ita tenke tuur haree didi'ak. 11 duni ka lae 11 bilhões? I to'o agora ita seidauk ko'alia buat ne'e halo didi'ak. Ida-ne'e ita tenke haree didi'ak númeru ida be 11 bilhões ne'e. Ne'e ha'u tenke dezafia ida-ne'e. Ita preparadu ka lae? Sin, ita área konjunta durante ne'e, husi parte autoridade ninian, autoridade ita regula área konjunta tomak, desde inísiu 2002 to'o agora, em nome do governo Timor-Leste i Austrália. La iha tan instituisaun reguladora seluk ne'ebé maka iha Austrália atu jere área konjunta ne'e. Só Autoridade Nasionál Petróleu, uluk bolu TSDA, tuirmai ANP, agora ANPM, i Timor-Leste nia instituisaun ida mak jere interese nasaun rua nian. Portantu, ita preparadu ba ida? Sin, ita preparadu. Esperiénsia uitoan ne'ebé ita iha. Husi kompañia Timor Gap, oinsá haree riskus ne'ebé bele iha, iha ka lae justifikasaun de retornu bainhira Cadorras ne'e mai? Ha'u atu dehan, em primeiro lugar, kualkér dezenvolvimentu iha rai ida naran Timor-Leste ne'e, ita tenke tau nia benefísiu, ultimate benefísiu ne'e ba povu. Povu será que hetan benefísiu husi buat sira-ne'e ka lae? Ezemplu, Bayu-Undan. Tinan hira ne'e ita halo. Ha'u sente buat ida ke la'ós buat ida ke taka metin. Será que povu hetan benefísiu másimu husi ida-ne'e? Ha'u foti ezemplu hanesan projetu Asemane Suai nian. Ita halo mega projetu barak iha ne'ebá. Maibé sira haluha tiha buat ida. Sira nein halo oinsá mak buka solusaun ba bee ba populasaun sira iha ne'ebá. Populasaun iha Suai semana rua, loron rua mak foin bá foti bee. Ida-ne'e tristeza boot ida. Governu. Governu, governu, sin. Ida-ne'e ita tenke haree. Ne'ebé ita labele haree dehan be Cadorras ne'e mai ka lae, atu hetan buat ne'e hira. Ida-ne'e ne'e importante duni. Maibé importante liu buat hotu-hotu. Ita atu liberta ita-nia povu ne'e husi kiak ne'e oinsá. Ida-ne'e mak sai subjetu. Se ida-ne'e mak ita la tau iha baze ida ke fundamentál. To'o ikus ita bele osan ne'e mai ita bele hakiak fali korruptór barbarak. Ida-ne'e la'ós esénsia ou substánsia ukun-an nian mak ida-ne'e. Mas se kadoras mai, hanesan ohin prezidente hatete katak bele benefisia, bele fó empregu ba ema barak liután, jovens, em vez de sai ba Inglaterra, bele hela iha ne'e de'it, benefísiu, quer dizer, iha multi benefísiu ida ke ita bele sente. Agora, aspetu ida katak governu dala barak la kria kondisoens molok ida-ne'e, ne'e mak iha tantu karik kompañia ho autoridade bele halo preparativus ne'e, molok iha negosiasaun tuirmai. Sin, ha'u sente, primeiru lugar, ita atu dehan kadoras mai ka lae ne'e, ita tenke haree hela kondisaun. Hanesan ohin ha'u dehan tiha ona. Ita dada liña ida, ita bele dehan, ita delimita tiha ona ninia liña ne'e. Maibé 30% ou 10% ou 20% sei Austrália nia laran. Importante ne'e desizaun atu foti buat ne'e oinsá. Desizaun atu deside atu hala'o projetu ne'e oinsá. Mezmu ita bele 90%, mas Austrália 10%. Austrália nia podér para atu deside hanesan ho ita. Ida-ne'e ba ha'u-nia haree la fó vantajen ida tanba saida. Tanba sá mak Austrália nia podér hanesan ho ita? Tanba atu foti desizaun atu dezenvolve Greater Sunrise ne'e konsensus. Konsensus quer dizer, ita-nia bele hanesan maioria. La'ós ita mak dehan ó númeru boot ó deside ba ona. Maibé konsensus Austrália mós tenke dehan, nia dehan yes mak buat ne'e bele la'o. Agora, antes atu Austrália yes, iha fatores barak iha ne'ebá. Oinsá mak ita bele akomoda interese Austrália nian se hakarak pipeline dada mai ne'e. Ida-ne'e buat kestaun kompleksu. Mas se liña fronteira hatudu katak Sunrise ne'e mai liu Timor-Leste, oinsá, ita mak deside barak liu, ou Austrália mak deside barak liu? Se liña fronteira deside tiha ona, ita manán. Oinsá, Prezidente? Hanesan ohin señór Vise-Prezidente Timor Gap dehan, em termos de desizaun, sin, em termos de desizaun, tanba se iha tratadu ne'e, iha anexu B, iha tratadu fronteira ne'e, anexu B, iha ne'ebá regula, prevee kona-ba oinsá mak atu dezenvolve kampu Great Sunrise. Hanesan área espesiál ida, ne'ebé maka nasaun rua tau hamutuk sira-ninia supervizaun, sira-ninia podér atu foti desizaun iha ne'ebá, ne'e loos. Só ke ita, ha'u hanoin ita lalika foka liu kona-ba kestaun desizaun ne'e tanba ita iha esperiénsia ona uluk, maske ita 90%, ita bele aseita ba Austrália hetan pipeline husi Bayu-Undan. Quer dizer, la'ós, ita haree ba iha kritérias ne'ebé maka país rua aseita ona ka lae. Sin. Iha kritérias ne'ebá, agora ita tenke hatudu katak Timor mós bele aprezenta dadus tuir prátika indústria nian, katak Timor mós bele kontesta objetivamente tuir kritéria ne'ebé mak estabelese para asegura ita-nia interese, loos ka lae. Tanba ita mós rekursu na'in. Entaun ita tenke proteje ita-nia interese hodi buka maneiras hotu atu aprezenta tuir estudus ne'ebé maka iha indústria, prátika indústria nia lala'o. La'ós ita-nia, ita bele dehan ita-nia kualidade ne'e inferiór, lae, ita tenke aprezenta estudus ne'ebé maka ema uza iha indústria. Atu nune'e ita bele kontesta, ne'e, objetivamente. Ita bele, ita halo ona. Ne'e signifika katak preparasaun husi autoridade ho kompañia ne'e la'ós buat fasil, tenke hahú agora, tenke ser prepara para atu bele. Molok to'o ratifikasaun hanesan ohin hatete, ne'e buat hotu tenke rezolvidu. Preparasaun, aspetu tékniku, mais ou menus oinsá, ita bele ko'alia took fali ida-ne'e. Sin, iha aspetu tékniku, por ezemplu, ita dada ba iha Sunrise karik, iha ne'ebá ita fahe ba rua, ne'e? Iha prosesamentu iha tasi laran, ita bolu iha termu tékniku bolu dehan upstream. Iha plataforma ida ne'ebá, nune'e mós ida fali maka downstream ka fatin para atu bele likuifika gás ne'ebé mak mai husi upstream ne'e, iha upstream ne'e ba iha downstream, molok halo transportasaun ka ba merkadu, loos ka lae. Ida-ne'e, em termos de instalasaun fízika ba iha, ba ida-ne'e, ka lae? Sin. Entaun, sente ita, teknikamente, ita mós iha ita-nia hanoin rasik, i ita uza konsultores lubuk ida. Sin. Ita uza peritus lubuk ida husi país barbarak. Peritus husi, em termos de pipeline nian, em termos de marine facility nian, em termos de DLNG, LNG plant nian. Ita iha hotu buat sira-ne'e, estudus mós ita iha, estudus viabilidade, ba kadoras ninian, ba iha LNG plant, ita avansa, i ita aprezenta estudus i dadus. I inkluindu rezerva rasik. Sin. Rezerva Sunrise nian rasik. Agora se por akazu, husi Timor Gap, iha dada kadoras Sunrise, kompañia Timor Gap oinsá atu bele hamutuk ho kompañia sira seluk ne'ebé iha nia reputasaun internasionál to'o iha ne'ebé ona. Karik ita ko'alia iha preparasaun. Ida-ne'e, se ita ko'alia preparasaun, la'ós agora mak ita foin ko'alia preparasaun. Kuandu momentu de bainhira, kuandu ita iha petróleu, ita tenke hanoin ona iha preparasaun. Entaun durante tinan 10 ita halo saida? Depois ida-ne'e. Sin. Agora problema kadoras ne'e la'ós ita oinsá mak nia tenke mak atu rezolve. Tenke desizaun ida uluk lai, desizaun ida dehan bele dezenvolve ka lae. Ita agora sei metin hela iha buat ida dehan Greater Sunrise ne'e atu dezenvolve ka lae. Ita metin iha ne'ebá. Tanba saida, tanba hanesan ohin prezidente dehan. Iha ne'ebá, iha buat rua mak iha ne'ebá. Oinsá mak mina ne'e husik hakarak atu sai ba leten. Depois segundu, gás ne'e atu dada ba iha ne'ebé. Buat rua ne'e iha relasiona ida ba ida para atu determina ninia komersiál ou viabilidade ba projetu ida-ne'e. Ba projetu ida-ne'e. Agora, ita hanesan ema tékniku, normalmente buat ne'e iha kompañia hotu sira dehan. Sira haree liu ba buat ida. Ne'e buat ida ke fundamentál halimar. Nia atu dada barril ida mai to'o leten, nia gasta osan hira. Depois, nia atu dada gás ne'e ba sai LNG ne'ebá, nia presiza nia gasta nia osan hira. Hira. Komersialmente ida-ne'e, agora daudaun ne'e, hatudu mai ita katak nia favoravel liu ba Darwin. Ida-ne'e tuir buat ne'ebé mak la'o. Ne'e tékniku la'o hanesan ne'e. Maibé la'ós dehan labele mai Timor, ita mós tenke elabora oportunidade sira seluk oinsá mak valór komersiál ne'e ita bele rekompensa fali ho buat seluk. Ne'e mak ohin ha'u dehan. 30% ne'ebé mak Austrália atu foti desizaun. Ita oinsá, hanesan ema negosiadór, hanesan ema timoroan, oinsá mak ita bele konvense Austrália, akomoda Austrália interese, katak ita sei dada buat ne'e mai ne'e, mezmu ke ninia komersialmente mós la hanesan ida-ne'ebá, mas parte seluk ita bele akomoda nia interese seluk. Ida-ne'e, ne'e. Por ezemplu, saida, nia interese seluk saida? Por ezemplu, hanesan polítiku, ou se lae, buat seluk, buat barak, tanba ita ko'alia enerjia, ne'e sempre relasaun ho seguransa no mós ba polítiku. Ne'e la'ós problema tékniku. Mas karik, prezidente, karik akomoda buat seluk hanesan ne'e, la'ós ona kompeténsia atu bele diskute, maibé ema barak fó hanoin katak husi aspetu komérsiu internasionál, dala barak kadoras iha Timor. Nia bolu dehan katak ema atu mai sosa, se ema hetan husi ne'ebé besik liu, husi aspetu komérsiu ninian, husi aspetu ekonomia ninian, ema sente katak baratu liu, besik liu, karik ida-ne'e mak ema buka. Mas ita-nia preparativus karik to'o oras ne'e daudaun ne'e, oinsá mak atu bele hanesan sensibiliza internasionalmente? Ita atu sensibiliza internasionalmente ne'e, hanesan ohin ha'u-nia kolega temi ona, la'ós agora. Em primeiro lugar, kuandu iha tinan 5, tinan 6 liubá, Woodside kompañia sira halo sira-nia kampaña maka'as iha média internasionál. Sin. Dehan katak pipeline mai Timor-Leste ne'e la viavel ida. Tanba kle'an liu, tanba sísmiku boot demais. Iha foin sira halo mapa ne'ebé mak sira halo ba ita ne'e, sira halo total maneira ke sira manipula tiha inklinasaun ne'e iha be rai okos ne'e maka'as demais, kuaze mais de 45 graus ne'e. Ne'e sira halo tiha ona kampaña, ne'ebé ita-nia saida mak ita halo. Com certeza liuhusi ministériu tempu ne'ebá halo servisu barak, liuliu ita hahú kedas halo ita-nia bathymetric survey. Survey ba topografia tasi okos. I rezultadu hatudu katak buat ne'e másimu ne'e 27 graus, se la sala, ne'e? Entaun, i viavel hela para dada kadoras mai, ne'e primeiru. Segundu, sira dehan mós katak pipeline mai la viavel tanba sísmiku, tanba kle'an demais, orsida la la'o. Maibé, entaun ita kontrata duni kompañia boot ida, ne'ebé maka fó sertifikasaun iha mundu iha pipeline ne'e naran DNV. Nia rasik, ne'ebá, momentu ne'ebá, tinan 5 liubá kedas dehan katak la iha showstoppers, katak la iha saida, la iha prevensaun materiál boot ida katak teknikamente, obstákulu teknikamente katak labele dada pipeline. Entaun ita komesa taka sira-nia Taka sira-nia, invalida sira-nia komentáriu sira. Entaun sira buka nafatin komentáriu foun. Ne'ebé, ida-ne'e maka iha área indústria petróleu hanesan kolega dehan, indústria ke globál la halimar, entaun konflitus de interese iha. Mak o importante mak ita nu'udar país, ita tenke hatene saida mak ita hakarak, i saida mak ita bele hetan husi ne'ebá, i ita iha estudus hotu ne'ebé mak ita presiza atu negosia. Ha'u hanoin ita, ya, teknikamente, politikamente, ita prontu atu bele, Great Sunrise kadoras bele mai Timor-Leste. Ha'u hanoin kompañia mós konkorda hanesan ne'e, maske iha difikuldades, iha dezafius, iha Nia problema ne'e la'ós ha'u lakohi pipeline mai. Nia problema ne'e oinsá mak atu deside pipeline mai ida-ne'e. Agora ita atu meeting ne'e, tanba Austrália bele, nia bele 5% mós, nia deside atu bá ne'ebé. Problema ne'e ida-ne'e. La'ós fali dehan atu mai ka la mai, ida-ne'e la'ós kestaun ne'e. Mas atu mai, mós tenke kria kondisoens para nia bele mai. Kondisoens ne'e mak, se kestaun tékniku, ohin ita la iha problema. Ohin estudus barak halo tiha ona. Maibé, berarti, agora, kondisaun polítika. To'o ikus ne'e desizaun. Mai ka lae? Desizaun konsensus ka desizaun? Desizaun konsensus. Konsensus. Desizaun konsensus. Ha'u atu fali Austrália 5% mós, Austrália tenke tau karimbu mak nia mai. Se nia la tau karimbu, la mai. La mai, nia la mai.